batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolanai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báin ókkol, añára onora de zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yar baade yián tokkán Borma zubanor video clip, 8 minit 55 second, tokriban 9 minit lóti asé. Hotá de eçe beci hoiyé, zará Bamis no buzó, Allar modot loi onoráre añí short somoi baiththá gorí gorí duiyot tinot buzái diyum, taki onorá buzi faro fán. Ar zará Bamis buzó, yar age onorá no fúno de óile, cúru óite ahéri foijjonto fúno, taki attei sik buzi fariba, mukammal bábe buzi fariba. Ibá dehó de ibá de asé, Luddor de asé naika, Luddor naika mani kuthor joc, buijjó né? Ibá Pisu Luddor maze abas tuille de Kofi Annan zibá commission Bormar maze gil. Kofi Annane Rohingyare Rohingya hoiyóre estemal goijjé de yíanor maze Pisu Luddor maze de asé Kofi Annanor hélaf abas tuille de. Hotá buzón né? Pisu Luddor maze Kofi Annane de asé commission zennúa gil Bormar maze. Íbaye Rohingyare Rohingya hoiyóre abas tullil de yíanor maze Kofi Annanor hélaf e Luddor maze abas tuille de Kofi Annanor e abas íbar maze. Hotá buijjó né? Dusára óilde Kofi Annane ziyán hotá hoiyé yían de asé, Kofi Annane añárar decór maze ekkán de asé democracy, federal democracy aibó bolla buli sar. Zinis yíanor de asé, Rohingyare, mane Rohingya hoi estemal goríyore de asé, ziín añárar decór maze nái. Rohingya hoó de koum íba añárar decór maze nái. Endilla nái de uggwá koumor de asé, asé buli hoiyóre, Rohingya hoi nam dóriyóre Kofi Annane ziyán goijjé, yían hoó de añárar decór ekkán annakare de asé, íbaye hóraf gorí félaiye, ekkán bobiccator íbaye hóraf gorí félaiye, ar koumor dormiyanor maze hoijja lagai diyé de Kofi Annane. En hoiyóre Kofi Annanor hélaf abas tuille de. Yar baade, eçe aró hotá beci lamba hoiyé, ar uggwá zibá Rasidongor Luddo Kuzuli Mokbedi Ma Kin Sow we hoó de, Ma Kin Sow we. Kin Sow we hoó de híba ede asé, dorhás lekíyore direct Luddo yíanor maze tuli diyé de, añárar decór maze Rohingya nái. Añára Arkanor maze háñtto koum asé de héçe Rohingya nái. En hoiyóre Kin Sow we ede asé, e Luddor maze dorhás tuille yíanore de asé, ar uggwá Luddor de asé, Kuzuliye foriyóre fúnaiye. Yar baade ahérottí zaiyóre de asé, mani yáre leikké de ma, iyaye, Kin Sow we hoó de íbaye, Rohingya hoó de koum añárar decór maze nái uddúa. Tarikor maze uddúa nái. Añárar de asé Rohingya hoó de koum íba e decór maze nái uddúa, Arkanor maze háñtto koum asé de héçe Rohingya nam nái, kiccú nái. Te asé buli hoiyóre de asé ziín manúice de asé, hás gorí Kofi Annane ziín abas tuille, iín de asé Kofi Annane decór maze de asé fosad golai diyé de, uggwá nái de koumore asé buli hoiyóre de asé, añárar decór ekkán diyan ekkán de asé bobiccac ekkán annaka accíl, yíanore hóraf gorí diyé de koumor maze, bútore de asé dormiyanor maze fosad baza diyé de íba honnúa Kofi Annan. Hotá buijjó né? Yar baade ahérottí Luddor de asé naikaye de asé, joce de asé faisala goilló de, añárar decór maze hoó de Rohingya hoó de íba nái. Yíanor maze nái de, yíanor maze hoó de tuáñra razi asó né? Ítara bekkúne ek abasor maze hoó de razi así. Tinbar fusár goijjí, añárar decór maze Rohingya koum hoó de íba nái. Yíanor maze razi asó né? En hoi tinbar fusár goijjí. Tinibar maze mani nái en hoiyóre mani abas tuillí. Toi asé, hoó de asé hoó de yíanor maze tuáñra razi asó né? En hoiyóre abbar nizam. Uggwá abas uddúa no uçé. Asé en hoiyóre ebbar fusár goijjí. Nái, nái de yíanor maze uggwá abas uddúa mani no uçé. Rohingya nái de yíanor maze. Honíkka kengua gorí nái de eri. Tóile joce de asé ekkebare rejistar gorí félaiye de, añárar decór maze honó Rohingya nái. En hoiyóre yíanor maze de asé, e Luddor maze uggwá abas ói giyé goi. Hátot tali maijjé de, hotá buijjó né? Tóile ebar aiyó báiyain. Hás gorí Rohingyar kissú murubbi óite, kissú de asé awam óite ki hoó dóijje, Yurop Amerika zaiyóre, baár mulkot zaiyóre ítara ki hoó dóijje, hoó de ARSA ye hoó de hórkot gorónor zoriya, hoó de Rohingyar uore hoó de musibot yían aiccé de Kofi Annan commission zennúa gil. Kofi Annan commission hoó de Rohingyare Rohingya hoiyóre Bormar maze hoó de, mani accept goráibolla, lekkan goráibolla, ete piyo goríbolla híba gil de. ARSA ye hoó de hórkot gorónor zoriya Kofi Annanor de asé, zibá plan loiyóre gil, íba hoó de nakam ói giyé goi de. Kofi Annanor de asé, Rohingya hoiyóre nam loito no de de, hoóde ARSA ye hórkot gorónor zoriya. Zará yián hoór bazi ókkol, onorá ki buzí hoódde náki no buzí hoódde? Onorá zodi Borma hotá no buzó de óile, Luddor fáisala fúno. Luddor fáisala fúno. Kofi Annane Rohingyare Rohingya hoiyóre hoiyé de yiánor maze itará abas tuillé de. Luddor maze kuwara kiliyar gorí, ibá Rohingyar de asé nái de yián, ba ahéri fáisala din ibá. Hotá buijjó né? Rohingya hoóde ibá nái, añárar decór maze ahéri fáisala. Toi Kofi Annane de asé Rohingyare Rohingya hoiyóre estemal goijjé de yián, Kula Tammagar fáisala loiyóre, Kula Tammagar dóra elzam diyé. Kula Tammaga añárar decór maze de asé foza lagai dibolla, añárar decóre de asé torokki goríbolla buli añára kéyal gorí de, demokiresi anito saidde eçe de asé. Kofi Annan oitte de asé Kula Tammaga yó de añárar decór maze foza lagai dibo, di dibo bolte Kofi Annan de Kula Tammaga. En hoiyóre itara Kofi Annanor de Kula Tammagar uddá hélaf abas tuillé de, hotá buijjó né? Te onorá báiyain zará no buzó, Borma hotá no buzó, ki buzó, añí to hoi no fari, onorá no buzíle yián fúno. Kofi Annane Rohingyare Rohingya hoiyé de yiánor maze Kofi Annanore gal, gal maitte no de. Kofi Annane no hoó de no, Rohingyare Rohingya hoiyé de yiánor maze. Buijjó né? Ekkuare direct abas tuillé de, eçe añárar decór maze Rohingya nái. Tui eçe Rohingya hoi abas uddá no tulis. En hoiyóre yar age añí ekkán onoráre torjoma gorí dilam. Uggúa de Luddor kuzuli óit fariba, ya military under manúic. Dhoóñr uggúa zimmadari bái hoilde hoóde añí Kofi Annanore hoóde siñçí lekí di de, eçe Rohingya hoiyóre bilkul abas no tulibi tui. Bilkul Rohingya hoiyóre abas no tulibi. Rohingya de asé, eçe Rohingya añárar decór maze nái. En hoiyóre bái siñçí lekíyore bóle, Kofi Annanore telifon gorí né náki siñçí lekíyore diyé hoiyé. Toi Kofi Annan de asé yiántu galbon gorí félaiye. Lekin Kofi Annane Rohingyare Rohingya hoiyóre abas tulil. Tulil de yiánor sobut eçe soóya. Rohingyare Rohingya hoiyóre Kula Tammagar fáisala loiyóre, Kula Tammagar torfóttu komicon banaiyóre Kofi Annanore di felail de. Rohingyare Rohingya hoiyóre de asé, etim piyo gorí bola hotá sóiyi. Lekin Kofi Annane hoóde, Rohingyare Rohingya hoiyóre de tomar abas tuille direct Borma báñgi foijje. Hókumot óite, pablik óite, hé, báñgi foijje. Kofi Annanor uore, eçe honó Rohingya nái. Tui eçe hoijja lagai dite aiccós de. Tore Kula Tammaga hoijja lagai dibálla di félai de eçe. Añárar decór ziyán ekkán bóbiccot asé, yiánore tobá gorí bolla di félai de tore. Tor eçe honó hók nái, gal bon gor, en gorí direct Kofi Annanore bon gorí félai de, hotá buijjó né? Honó ARSA zoriya no, honó tonzimor zoriya no. Te onorá ekkán Borma hotá no buzó de náki buzó hoi no fari. Onorá ziyán ekkán banawati hotá, ziyán ekkán noiya hotá, ARSA ye hórkot gorónor zoriya de asé, Kofi Annane de asé, muk no fade, ei sei zin hoór hotá onorá. Onorá ki buzí hoódde náki no buzí hoódde? Bazi ókkol só. Direct eçe Luddor ibá, Annaka, ibá de asé nayika. Luddor de asé nayika, Luddor de asé, mani, kuthor de asé, ibá uggúa judge. Buijjó né? Zibáye Rohingya nái hoiyóre fáisala diyé. Ibáye ki hoór, foila cúruttu ki hoiyé? Kofi Annane Rohingya hoiyóre Rohingyar ettó lungbiya estemal goijjé de tolla. Añára yiánor uore keénkuwa gorí? En hoiyóre Luddor maze abas tuillé de. Ekkua abasor maze Rohingya ekkuare nái hoiyóre ekkuare rejistar gorí félai de. Buijjó né? Óite fare Rohingyar ibá ahéri din. Kuthor ahéri fáisala. Hotá buijjó né? Toi báiyain, Kofi Annan asé Rohingyare Rohingya hoiyóre no hoó buli hoódde, Ataullar zoriya de asé, hoi no fare de, ítara fosad gorónor zoriya, ei sei hodin zin juta muta elzam dór bazi ókkol, ó mor murubbi ókkol, onoráre honó gail didde no, ki onorá no buzí goró de náki buzí goró de? Zodi Borma hotá no buzó de óile, buzí de maincóttu zaiyóre yián fusár logói. Eçe ki hoiyé de, Luddor fáisala ki? Yián kella eçe Luddor maze ibá abas tuillé de, Rohingya nái hoiyóre. Yiánor de asé, onorá no buzíle, Borma hotá buzí de ítarar hañsé zai, cúndor gorí buzái logói. Buijjó né mor báiyain? Aijjó wokto asé. Allar waste, Allar waste, ó báiyain, zará théra mara hotá hoór. Onoró Rohingya, zará juddo jihad gorér moidanot lami, ítaró Rohingya. Buijjó né? Onoráttu zodi Arkanor zominor ador muhábbot táile, Arkanor maze din Islamore abbar tuthong goríbar moncá táile, duniyai de asé, báñgi foijjé de, duniyai de asé, Rohingyar fúañti sáñt de de woktor maze, onorá nizor hók aradde, nizor azadire hásil goríbolla kucíc goró. Théra mara hotá ín de asé bilkúl emikká rakí, onoráttu ARSA loi letthú goittó mone no hoilé, onorá nize bazar dát zair goró goi. Nizor hók ola goró, tar baade hók fura yián hoói. Onorá zin ARSA re hóraf banailé, onorá honó hók no faiba. Arkanor azadi no faiba. Arkanor azadi faite, Arkanor hók faite, ARSA re misá bana no forer, ARSA re jútha bana no forer, ARSA re misá mani, ducmon bana no forer, ARSA r bodnam gora no forer. Onorar ham onorá goró, ARSA r ham ARSA ye goríbo. Ar uggwá tonzimore, ARSA ók, oinno honó tonzim ók, zibá hók olla ham gorér. Onorar yián háñsa dhoraibólla buli ar uggwá tonzimore de asé onorattú jútha bana no forer. Yián bilkúl najaiz hotá. Yián abba honó duniyar kanunottu nái, honó córacotor kanunottu nái. Onor misá ók háñsa ók, onor gán háñsa goríbolla bóliyore, ar uggwá hókkor tonzimoré de asé zútha banon, misá banon, yián honó hók nái. Sorasori mozino jaiz nái, duniyabi kanun mozino yián jaiz nái. Hétolla hoóidde, ó bazi ókkol, hókkor uore aiyóre, zodi Arkanor zominor azadi saité mone hoilé, Rohingya koumor azadi saité mone hoilé, fura duniyai de asé Rohingyar uzu sáñt de dók no maze, hókkor uore aiyóre hókkor sáñte ham goró, Allar dol nobi hoiyé de, tókkar uore aiyóre. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.